Hello, everyone. Welcome to Say It in Spanish. Today, we will learn new Spanish words and phrases. Yo soy, I am. Yo soy de. I'm from. Yo soy de. Yo soy de España. I'm from Spain. Yo soy de España. Yo soy de Estados Unidos. I'm from United States. Yo soy de Estados Unidos. No, ahora soy adulto. No, I'm adult now. No, ahora soy adulto. Tú eres. You are. ¿De dónde eres? Where are you from? ¿De dónde eres? Él es. He is. Ella es. She is. La actriz es popular. The actress is popular. La actriz es popular. Usted es. You are. ¿De dónde es usted? Where are you from? ¿De dónde es usted? ¿Qué es esto? What is this? ¿Qué es esto? Es lo mismo. It's the same thing. Es lo mismo. ¿Qué cosa es esto? What is this thing? ¿Qué cosa es esto? Es la misma cosa. It's the same thing. Es la misma cosa. Eso es todo por ahora. That's it for now. Eso es todo por ahora. Nosotros somos. We are. Vosotros sois. You are. Ellos son. They are. Ellas son. They are. Ustedes son. You are. Los idiomas son mi pasión. Language is my passion. Los idiomas son mi pasión. Mi deporte favorito es montar en bicicleta. My favorite sport is cycling. Mi deporte favorito es montar en bicicleta. ¿Cuál es su deporte favorito? What's your favorite sport? ¿Cuál es su deporte favorito? Mi deporte favorito es fútbol. My favorite sport is football. Mi deporte favorito es fútbol. Fútbol es un deporte muy popular. Football is a very popular sport. Fútbol es un deporte muy popular. Es demasiado tarde. It's too late. Es demasiado tarde. No es demasiado tarde. It's not too late. No es demasiado tarde.
Es imposible. It's impossible. Es imposible. No es imposible. It's not impossible. No es imposible. Nos fuimos de vacaciones. We went on vacation. Nos fuimos de vacaciones. Mañana será otro día. Tomorrow is another day. Mañana será otro día. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.